Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa koborona na·song nienga Oye It's India YouTube channel-ko. Uandaken na·song salantinan ia channel-oniko a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko knangna gita dake man·gen. Deming da·o an·ching joljol koborrangko knangna. Deming da·alni skanggipa koboran ong·a, uan mejasal anga na·songna viral video-ko mesokatahachim, jean Lucknow-ni ong·a aro Lucknow-o ia me·chikara saksa me·asako sorok jatchion ia traffic rules-rangko ba uko gari saldapna amarangko ra·eming bil kolgrikrangna bateba uko dokaha. Uan baksana uni mobile-rangkoba pe·aha. Iarangkode anga na·songna chu·gimikkon unon aganmanaha aro video-ba mesokatmanaha. Degeming da·o an·ching iako iani gimino ia me·chikko interview ra·ani gimino da·o knangskana. Ia me·chikko news ra·giparang, reporter-rang re·angeming uko sing·sandianiko dakon ia me·chikara maiko aganachim aro ua kattako na·songba kna·jaman aiao inmanpilgen. Mainanoba ua indakpile katta tarie tarie aganaha aro na·song an·tang knaibomo. Deming na·song on·tisa ia video clips-ko niangbo. मारपीट हो रही थी। प्रियदर्शनी है हमारे साथ में। जो वीडियो आया था, उस वीडियो के आधार पे हम बात करते हैं। जो दूसरे दिन सीसीटीवी फुटेज आया, उसमें देखा जा रहा था कि आप उस लड़के को पीट रही थी। सच्चाई क्या थी? पे मैंने देखा कि एक गाड़ी आ रही है जिसमें लाइट्स मॉडिफाइड हैं और वो बस मुझे उड़ाने वाली थी, ठीक है। तो वो इतनी ज़्यादा क्लोज आ चुकी थी, एक तो उसने सिग्नल तोड़ा, दूसरा उसने ट्रैफिक रूल्स को वायलेट किया, तीसरा वो मुझे हिट करने वाली थी और बहुत क्लोज आ चुकी थी एकदम मेरे। मैं इतना ज़्यादा डर गई, क्योंकि मुझे 2 साल बहुत मारा इन लोगों ने, क्योंकि मुझे 2 साल बहुत मारा इन लोगों ने। सर, मेरे नाखूनों को देखिए, मेरे पैरों को देखिए, ठीक है, बहुत मारा है सर। और ये देखिए, पूरे शरीर पे चोटें लगी हुई हैं, ये पूरे शरीर पे चोटें लगी हुई हैं। उन लोगों ने मारा था आपको? उन लोगों ने मारा था, उस दिन की बात है? यस सर, वो पूरे सबको लेके आया था। कितने लोग थे? क्योंकि कैब ड्राइवर तो अकेला था, उसके साथ भी लोग थे जिन्होंने आपको मारा, ऐसा आप कह रही हैं? साथ कम से कम 100 लोग होंगे जिसने मुझे मारा है, और वो मुझे लथेड़ते हुए, मारते हुए 300 मीटर लेके गए हैं। हड्डी भी तोड़ दी थी सर, ये वाली। Aro na·song ia video clips-ko full nina sikenchimode uan na·songna anga link-ko description-o on·atengane. Na·song ua link-o click ka·eming na·song full video-ko nina gita dake man·gen aro uni ja·manan na·song ma·siaigen. Indageming uara indakerang katta tariaha aro indakerang jokna gita dake joton ka·engaha. Aro iano me·asade uan Sadat Alide uan uko arrest ka·kujaenga maina aro uko arrest ka·jagenchimode anga an·tangni janggikon iano suicide ka·e ba so·ote siainok. Mainanoba da·o angni self respect mamingan dongjaha. Da·o angko nokoni ong·katjokon bang·a manderangan sing·enga aro una agre bang·a kratcha·anirangkon anga iano man·engaha. Ineming uara koboron aganangaha uan ua me·chikko arrest ka·jagenchimode uan an·tangkon suicide ka·enok ineming uara aganenga. Indiba ua iade uamangni personally opinion-sa, indageming an·ching ia video-ni through ma·sinade man·enga uan badia ba sawa gulti ka·achim inemingmo. Deming jebongbo da·o an·ching joljol minggipin koborona re·na. Indiba ia minggipin koborko uiatna skang na·songna uiatchengna ska uan giveaway-ni video uan da·oba like target complete ong·kujaenga ripengrang, deming jerangan participate ka·kujaenga na·song re·angeming participate ka·eming uan like target-ko complete ka·bo, angade announce on·na gita dake na·songni like target gapataniko senge dongengahamo. Deming da·o an·ching ia koborko knangna. Deming ia koboron ong·a Assamni Lovlinani gimino. Lovelina Assamni Golaghat district-ni ong·a. Ua indaken ua an·chingni India-na gittamgipa medal-ko represent ka·gipa ong·a. Ua bronze medal-ko man·bachim, ua indaken ua boxing-o kal·gipa ong·achim. Indiba ua final-ona sokangjaha. Ua sirikeming uan bronze medal-ko India-na ra·baha aro specially uan Assamna. Da·o uni bronze medal-ko India-na represent ka·e re·baajaman ba medal ra·baajaman da·o Assamni CM una government job-ko on·na gita daken uan ku·rachakengaha. Himanta Biswa Sarma uan una DSP post-ko, police-ni DSP post-ko direct on·na gita daken ku·chakengachim. Indageming ua ia CM uan Hima Das-ko todonge uan baksana Hima Das jekai a·dokko ba a·songko jekai represent ka·eming rasong ka·atahachim Assam a·songko uan indaken da·o Lovelinakoba todongeming uan una kamko on·na gita dake ku·rachakachim. Aro iano CM-ni aganani gitade ua man·genchimode uan DC-kon una police-ni DC Force-kon una on·na gita dake skachimna. Indiba uora ba angora indake dakgipa power-de dongja, indiba anga DSP-kode una on·na gita dake man·gen ineming ua ku·rachakenga. Indakeming ripengrang, angni koborde da·alba ianon bon·aijok, mainanoba da·o anga be·enrang sukjaeming da·o topic sandinan, news sandinan anga namen da·o sukjaenga be·enrang. Uni a·selo anga bang·a bang·jarang news-rangkosan na·songna ra·baenga, indiba na·song chakchike aro angna support ka·eming video-rangko niangaichina na·song sakantikon mol·molata, uandaken nisoenggipa gimikkon mitela.